Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov mloog hmov tshua sawv daws, zoo siab ntau muaj sij hawm zoo rov qab los tham dab neeg piav pem rau peb mloog kev lom zem laug caij lub nyoog thiab. Nyob li hnub no los kuv npaj tau ib zaj ntawm no yog tau tuaj ntawm txiv yawg Txhiaj Pom Lauj. Zaj dab neeg no mas txiv yawg Txhiaj Pom muab tham sau ntsig txog hais tias poj ntxoog zij txiv qeej. Nws yog ib zaj txaus ntshai thiab siab lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus. Yog li no txawm kuv muab tham tau zoo li cas los coj caw yaum kuv tsoom saib nej sawv daws ua siab ntev soj qab no kuv koom mloog txiv yawg Txhiaj Pom zaj dab neeg no seb nws ho yuav muab tham tau lom zem txaus ntshai thiab siab mus zoo li cas na. Zaj dab neeg no mas txiv yawg Txhiaj Pom muab sau lub hauv paus chiv keeb hais li no, hais tias nyob rau thaj tsam 1945 mus rau 50 ntu nruab nrab sij hawm ntawd, nyob rau peb cheeb tsam zos Loob Thoos los yog Phwv Xoom Hib Paub mus rau Kaus Hais no mas, peb cov zos Hmoob no lam yog npaum li no lub zos tab sis peb cov Hmoob tsawg tsawg na, ib lub zos no mas nws muaj coob li ntawm 15 mus rau 18 los yog 12 13 khauj khuav xwb. Tsis tas li ntawd los nyob rau cheeb tsam zos no mas hais txog cov neeg uas txawj ua txiv qeej los yog txawj ua kav xwm los yog paub kev cai dab qhuas kawm tag tag li peb Hmoob ib txwm coj mas muaj tsawg tsawg xwb na. Cov laus kuj muaj leej puav thiab tab sis cov hluas luag thov koj txog thaum twg es koj yuav sawv tsees tam sim ntawd mus ces muaj tsawg tsawg leej xwb. Nyob rau cheeb tsam ntawd no ces muaj ob tug kwv tij, ib tug mas hu ua Teeb no, ib tug hu ua Xais no yog cov Hmoob Vwj nyob rau tom Loob Thoos xwb. Ces cheeb tsam zos ntawd no ces luag muaj ib siab ob qig los yuav tsum tuaj tos kom tau ob tug no mus xwb. Ces nyob muaj ib lub xyoos ntawd ces txawm muaj ib tug kwv tij ntawd mas nws lub npe hu ua Neej Tswb no yog cov Hmoob Yaj. Nws yuav tau nws ib tug poj niam los ces twb los muaj peb tug me nyuam. Ces tus poj niam siab phem phem tas zog tsis hlub niam pog txiv yawg, tsis hlub tus Neej Tswb no kiag lauj. Neej Tswb yog tus tub ntxawg ces yuav tus nyab no ces yeej yog los kav niam pog txiv yawg. Ces tej tag kis niam pog sawv los pheej los zaum ntawm ntug cub no no ces niam pog pheej los zaum ntug cub ces nws ntsia niam pog ces tsis hais luag tsis hais yus lauj. Niag laus lawm ces yuav kawm zoo li cov hluas mas yuav tsis muaj lauj, tiam sis nws yeej tsab laus tsab phem thiab ua tej yam niag qias qias neeg no los mas niag laus lawm ces nws qub qhem pheej nto ob ncaug pawg ntug cub ces nws tsis nyiam ces tej zaum ces nws xuas ko taw xyeeb kawm khiav lawm nraum zoov. Tej zaum los nyob ntug cub ces nws ntsia niag qias qias neeg ces niag ceb muag tej ces nws hais dej ntov nrov plog rau kom mus ntxuav muag los kuj muaj thiab. Nws pheej ua li no ces ob tug Neej Tswb no tsis nyiam lauj, yog niam nws txiv cas nws tus poj niam pheej ua li no ces nws txawm pheej hais tus poj niam kom ua zoo txhob ntawm rau niam pog txiv yawg ces nws tsis kam ces cem Neej Tswb ces hais tias yog Neej Tswb niam Neej Tswb txiv ces kom Neej Tswb los tu nws li nws tsis tu no ces sib hais sib hais ces tus poj niam no siab phem ces txawm muab nrauj lawm. Nws muab nws tus poj niam no nrauj tag ces yawg kho kho siab tas zog. Yawg twb nyob tau ib xyoos ntau tsis yuav poj niam. Ces thaum ntawd mas yog niag poj niam ntawd mas yawg yeej yuav hauv zos xwb thiab ne yom. Ces niag poj niam no siab phem phem ces cov neej tsa los yeej yog txheeb ze yawg xwb thiab. Ces neej tsa los yeej hais tsis tau ces yog niag poj niam phem mas phem, tiam sis cov neej tsa thiab yawg mas sib sib hlub. Niag poj niam mas muab nrauj lawm tiam sis nyob ua zej ua zos ces muaj noj muaj haus los tseem sib khiav. Koj noj los kuv tuaj, kuv noj los koj tuaj, tseem sib hlub li qub. Tsuas yog niag poj niam siab phem phem ces thiaj muab nrauj xwb no na. Tau muaj ib xyoos ntau ces cov neeg kwv tij thiab cov neej tsa los txawm hais rau yawg tias, Au, Neej Tswb lauj, ua cas nrauj poj niam tag ntev tag npaum no koj tsis yuav poj niam los hlub koj los yog los pab los ntxiv los ntxhua koj thiab hlub tej me nyuam? Hais rau Neej Tswb ces Neej Tswb txawm tias, Au, cov yawg lauj, nej yog nej, kuv yog kuv os, yog kuv zoo li nej mas kuv yuav ntxov lawm, tiam sis kuv yog tus tub ntxawg tshuav kuv niam thiab kuv txiv mas yuav tau poj niam no los txog tsis hlub niam hlub txiv kiag mas tu siab dhau hwv lawm. Yeej xav yuav kawg, txom nyem yeej xav yuav tiam sis mas ntshai ib tsam rov qab mus yuav tau tus niag zoo li qub los txog tsis hlub yus niam yus txiv, yus laj laj ua nraug fav peb zaug. Txawm pheej sib tham li no ces cov niag kwv tij los txawm hais rau tias, Koj twb pom ib zaug dej dag sib nqig lawm, koj mus tham mas koj yeej qhia rau lawv hais tias koj yog tus tub ntxawg, leej twg yeem los ua koj tus poj niam hlub tau koj niam koj txiv, tiam koj niam koj txiv mas koj mam li yuav. Ho yog lawv paub hais tias ua tub ntxawg los txog lawv tiam niam tiam txiv tsis kam yuav koj no ces tsum txhob yuav. Yuav los txog thiaj li hlub, yog luag tsis kam koj yuam koj zij yuav xwb ces yuav zoo li qub tsis pub yuav. Cov niag kwv tij los hais li no. Ho cov niag neej tsa los yeej hais kiag rau yawg tias, Yawm yij na, koj yuav tau peb niag muam mus tsis hlub koj niam koj txiv kiag mas ua rau peb los yeej nrog koj tu siab kawg nkaus li thiab mas yog koj mus yuav lwm tus tshiab mas ua zoo mam xaiv mam yuav na. Koj twb pom ib zaug zoo li no lawm txhob lam tau lam yuav tsam rov qab zoo li qub ces koj yuav poob peb zaug neej. Lawv txawm pheej sib hais li ntawd ces ob muaj ib lub xyoo ntawd ces yawg Npliaj Xab Yaj nyob tom Hib Paub muaj ib tug ntxhais hu ua Ntxhoo no. Hmoob nyiam nyiam ces Hmoob tuaj muab yuav mus ua niam yau. Ces yuav ua niam yau ces tus Hmoob no mas nws ho muaj nyiaj, nws niag txom nyem nws yuav tau nws poj niam los txog ces neej tsa muab ub muab no phij cuam rau ces nws lub neej hnyav. Ces yuav tau niam yau mus txog ces niam loj tsis kam lauj, niam loj tsis pub yuav li. Yog yuav niam yau ces kom nrauj niam loj xwb, ho yog tsis nrauj niam loj ces tsis pub yuav li. Ces mus sib hais sib hais ces nim no thaum ub mas yuav niam yau los yeej tsis txwv ne yom, nyob ntawm koj muaj nyiaj xwb, tiam sis niam loj yeej hais kiag hais tias koj yuav los koj yuav koj, tiam sis kws koj kwv tij nta rau koj xwb, ho kuv ces kuv tsis nta. Koj nkag rooj tag kuv tawm rooj txuas xwb, tsev koj ua koj nyob koj, tiam sis nyiaj txiag 110 tsav tsiaj txhu kuv cab kuv kom tag rov qab mus caum kuv neej kuv tsav. Kuv tsis yuav koj li, koj yuav koj no na. Ces zaum ntawd Hmoob tuaj zij tau tus ntxhais no mus ua niam yau ces mus txog ces tus niam loj tsis kam ces o, lawv mus sib hais tau muaj tsib rau hnub ces cov kwv tij tuaj nias tsis tau lauj, tuaj nias tus niam loj ces niam loj hais tib lo nrov npawv hais tias yuav los nws yuav nws mas kuv tsis txiav tsis txwv nws, ntshaw nws yuav nws tab sis lub tsev yog nws lub ces kuv cia rau nws nyob. Tiam sis kuv mus ces thaum kuv los tom neej tsa los ces kuv coj li cas nqa ev li cas los ces kuv pais li ntawd xwb os, kuv tsis kawm nws kho, kuv tsis txeeb nws ub nws no. Lub neej wb khwv tau hauv no muaj dab tsi yog wb khwv tau nws ntiag tug nws yuav nws, ho kuv coj tom neej tsa los npaum cas ces kuv pais ces kuv coj kom tag mus xwb ua no na. Ces nyob rau hauv nkawd lub neej nkawd khwv ces tsuas yog lub nyuag tsev, tej nyuag mov noj nplej pob kws, tej qaib tej npua nyuj twm tsiaj txhu ub no nyiaj txiag yog neej tsa muab phij cuam xwb ces nws pais nws muab sau kom tag mus no. Hais tau muaj tsib rau hnub ces tus niam nrov npawv tib lo qub xwb lauj. Yog hais tias nws lees kiag tias yuav niam yau kiag ces niam loj tawm plaws xwb ntag no ces ua li cas tsis tau tes li lauj. Ces tus txiv ua ib siab tias yog niam hais npaum li no hais tsis tau niam lawm ces cia xa niam yau rov qab. Ces zaum no tus niam loj hais tias yog xa niam yau rov qab ces txawm poob nyiaj me ntsis los niam loj ua tus them, tiam sis tsuas pub xa zaum no xwb tsis pub yuav ntxiv lawm. Yog lwm zaus tseem rov qab yuav ntxiv ces niam loj tsis xa tsis kho. Tus no mas zam txim ib zaug xwb no ces lawv muab sib hais sib hais tau tsib rau hnub ces niam loj tsis kam ces thiaj tau muab niam yau xa rov qab tuaj. Ces niam loj lawv kuj kho me ntsis nyiaj ntxuav ntsej ntxuav muag rau tus ntxhais rov qab tuaj. Ces o, zaum no tuaj txog ces cov niag kwv tij paub lauj, tus Ntxhoo Npliaj Xab no mas yeej zoo nkauj thiab ne yom, ces lawv txawm qhia rau niag Neej Tswb tias, Au Neej Tswb lauj, tam sim no mas yog Npliaj Xab tom hib paub tus ntxhais Ntxhoo Hmoob muab zij mus ua niam yau ntawd, Hmoob tsis yuav ces Hmoob muab xa rov qab tuaj lawm. Ces cas pees koj yog nraug fav no li ua nkauj fab ib zaug thiab ces mus saib seb koj puas nyiam, yog koj nyiam no ces peb mus hais tus ntawd rau koj, mus coj tus ntawd rau koj xwb. Tiam sis raws li paub mas niam tais yawm txiv nyaum nyaum tas zog na, yawm txiv mas tsis tshua luaj twg tab sis niam tais sis nyaum tas zog no lauj. Hais li ntawd ces o, lawv txawm tuaj mus saib no, tuaj mus saib ces nim no Neej Tswb los yeej yog nraug fav ib zaug. Ces sawv daws yeej paub tias Neej Tswb niag poj niam phem phem tas zog Neej Tswb thiaj muab nrauj. Ces zaum no tus Ntxhoo no los kuj nyiam Neej Tswb thiab ces ob tug me sib tham ces txawm muab khoom los sib tab tso nkawd sib yuav no na yom. Ces cov niag hluas nkauj thaud los nim muaj muaj plhus thiab los mas twb kam kam yuav luag los pheej yuav tseev kom luag zij luag tuav yus tes thiab mas thiaj muaj plhus thiab. Cov uas koj coj ntsiag to los mus mas tsawg kawg nkaus na. Tej zaum nws twb nyiam nyiam twb niaj hnub sib daj sib deev lawm, puas sis tej tug nws twb muaj me nyuam tsaub lawm los nws pheej yuav tseev kom koj tuav luag tes mas yeej yuav tsum yig ob nyuag los mas nws thiaj kam los thiab nws thiaj muaj plhus thiab, tsis muaj ib zaug tias koj cia tias pais no cia sawv tsees nrog koj mus thiab, cov sawv nrog koj mus tsawg tsawg tus xwb thiab. Ces twb pom pom zoo yuav los tsis tias cia li los thiab mas tseem pheej tias tuav tau tes chim twg ces mus chim twg thiab no. Ces niam thiab txiv lawv yeej cem cem tus ntxhais hais tias, koj mus ua lawv ib zaug niam yau lawv tsis yuav koj los muab koj xa tuaj li no mas koj puas koob puas npe lawm, mas lwm leej lwm tus yuav yuav los kom zoo saib thiab no na. Ces niag Neej Tswb no txawm pais muab tus hluas nkauj tus Ntxhoo no zij ces o, zij sawv ntxov lauj, tuaj mus ev dej ces cia li muab zij lawm. Ces cov niag neeg tuaj mus ev dej lawv pom ces lawv txawm mus qhia niam thiab qhia txiv hais tias Neej Tswb tuaj zij lawv tus ntxhais Ntxhoo lawm no na. Ces zaum no niam tais mas niam tais nws yeej nyaum na yom, ces niam tais lub siab xav mas xav kom yuav nrug xwb xwb. Ces lawv paub tias muab zij ces niam tais cia caum qab tuaj lauj, caum qab tuaj ces cia li cem taug kev tuaj ntag lauj. Cem cov niag Hmoob phem Hmoob tsis zoo, Hmoob pluag Hmoob kug, Hmoob nraug fav npaum ub npaum no ces niam tais txawm tuaj mus caum tus ntxhais ntag na. Niam tais caum qab tuaj mus txog tsev ces o, tab tom nkawd sib coj los nkag kiag hauv tsev xwb ces niam tais tuaj txog ntua ces ua li hais ntawd tuaj tsoo vaj tsoo tsev ntag lauj. Tuaj cem Hmoob pluag Hmoob kug, Hmoob phem Hmoob tsis zoo, nraug fav li ub li no ntag, tsis pub tus ntxhais yuav txawm tsis pub yuav li ntag. Ces tuaj hais ces o, cov kwv tij neeg zej zog hauv tuaj hais rau niam tais tias niam tais lauj, peb yuav tau koj tus ntxhais lawm peb yeej hlub xwb. Ua nraug fav los luag teb luag chaw txawj ua, tsis tas li no los nej yeej pom ntsoov hais tias lub neej tsis zoo thiaj tau nrauj. Ua nraug fav los tsis yog tias niam tais pab tas tus yuav peb tug yuav tsis zoo. Tus no zej zog yeej pom tias tsis zoo thiaj nrauj lawm ces kom ua siab ntev tso, yuav tsis yuav twb coj los txog tsev ces kom thov tso, txhob coj tus ntxhais rov qab no ces twg twg tuaj hais ces niam tais ces ntaus ces tsis txuag neeg li ntag na. Nws tuaj ces nws yeej nqa pas tuaj twg twg txav zej zog qwm no phooj no xwb ntag. Twg twg tuaj zej zog hais qwm no phooj xwb ntag ces yeej hais tsis tau niam tais lawm phem phem ces niam tais cem koj 10 tawm lo mas koj nyuam qhuav cem tau niam tais ib los xwb os. Ces sib hais sib hais ces o, niam tais tuaj zov zos hais tau ib hnub ib hmo lauj, ces cov kwv tij lawv tuaj hais tsis tau li lauj, hais tsis tau ces lawv tuaj caum neej tsa. caum cov coj noj coj ua tuaj mus hais niam tais tom tsev ces tuaj mus hais rau tus niam tais hais tias luag yuav tsis yuav twb yuav coj los txog vaj txog tsev lawm, tsheej kab siv yeem nyias yeem nyias yuav nyias lawm ces tsum kom puas chawj kom niam tais rov qab no ces sib hais sib hais ces cov kwv tij cem cem cov nws hais tias yog nej hais npaum nej ces muab nej tus rau kuv tus, kuv tus mas kuv tsis muab li. Thiaj noog tus ntxhais tias ua tus ntxhais puas nyiam thiab los tsis nyiam, yog lawv muab yuam zij xwb los yog tus ntxhais yeej nyiam thiab ces tus ntxhais kuj teb tias yeej nyiam me ntsis thiab thiaj li tau txais lawv khoom ntag hais no ntag na. Ces niam tais chim heev ces o, niam tais zov tsis tau tus ntxhais lauj. Ces niam tais rov qab los tsev, los tsev ces lawv tuaj ua tshoob tag ces niam tais tab cob tus ntxhais ntawd lauj, kom tus ntxhais cia li khiav tsis pub yuav li ntag. Cov noob no noob Hmoob phem Hmoob tsis zoo Hmoob pluag Hmoob kug noob raug fav npaum ub npaum no mas lwm hnub yuav tau mas yeej yuav tau ua poj ntsuam ua nkauj fa, mas yuav txom nyem peb zaug mas tsis pub yuav li ntag. Thaum ntej ces nrug chim twg mam cob mam hais, ua tom qab no hais tus ntxhais tsis tuaj nws zaj ces tab meeg cem tab meeg hais txw kom nrauj ces nrauj xwb ntag, teb nyiaj nqi tshoob nqi kos niam tais mam them, niam tais yeej tsis noj ntag. Ces o, tus ntxhais tsis kam ces tuav rawv tus ntxhais tes tias ua li peb Hmoob dag tuav pob ntseg ntswj tuav pob ntseg rub lawm xwb ntag. Ces ua tus ntxhais ua tsis tau tes li cas lauj, tus ntxhais chim chim yog yuav khiav twb mus ib zaug nkauj fa lawm thiab. Tsis tas li ntawd los yuav tau los neeg tswb kuj hlub nws thiab. Ces cob tau ib tog xyoo nkaus ces tus ntxhais chim chim tag zog ces tus ntxhais tsis khiav ces ntsib niam tais chim twg ces niam tais muab cem tas li xwb, ntsib chim twg ces cem tas li, koj tsis mus tom niam tais, niam tais tuaj xawb xuav tus ntxhais cem kom nrauj ces nrauj, kom khiav ces khiav xwb ntag. Nyiaj poob nyiaj ntau npaum twg niam tais mam ua tus them no ces hais tau ib tog xyoo ces o, tus poj niam muab dhuav dhau ces ntshe nws xav xav npaum li cas los yog yuav khiav yus tus txiv twb hlub yus thiab, yog tsis khiav niam tais ua npaum no rau kuv ces ntshe kawg tuag xwb lauj no ces niag ntxhais ntawd niag ntxhoo cia li khiav tuaj mus tuag lawm. Tab sis nws tuaj mas tsis paub, tab sis nws tuaj mus dai hlua tuaj mus noj yeeb noj tshuaj cas kuv tsis paub li thiab. Lub niag caij ntawd yog lub niag caij sov sov tsib rau hli ntuj cua fiv ntws ntuj qhib tshiab nplooj hmab nplooj ntoos zeeg ntsuag qees, qaib qus qaib qus ruag quav zawm zaws sov sov tas zog ntag lauj. Ces poj niam cia li pawv lawm ces tsis paub xyoo rau tog ntuj twg lawm ces o, neej tswv los nrhiav tsis tau lauj. Lawv nrhiav tsis tau ces lawv nrhiav nrhiav kwv tij mus nrhiav kawg kev tag ces tuaj hais rau neej tsa tias tsis pom lawv tus poj niam lawm ces tam sim no ces lawv tsis paub nrhiav seb neej tsa hais li cas no na. Ces cov neej tsa txawm tuaj hais rau neej tswb hais tias tim neej tswb coj los, lawv tus ntxhais thiaj ploj nrhiav kom tau, nrhiav tsis tau ces lawv muab neej tswb hlais muab neej tswb tua xwb. Ces zaum no cov kwv tij thiaj tuaj mus hais rau cov neej tsa hais tias yog hais tias nej tus neeg no zoo li teb li chaw, es niam tais txhob tuaj npuj tswg rau ntsia rau peb tus neeg, cia li ploj lawm ces hais kiag hais tias peb nrhiav tsis tau ib qho tsum tau ib qho xwb. Tiam sis peb tus neeg no peb tsis paub tias ua yog tuag los yog ua cas. Niam tais no neb yeej paub tias yuav tau los tau muaj ib tog xyoo no ces niam tais yeej npuj tswg rau ntsia tuaj cob tus ntxhais tas hnub tag hmo xwb. Xyov yog niam tais muab zais rau niam tais qhov twg lawm los peb tsis paub. Niam tais hais tsis tau niam tais muab tua los peb tsis paub li, rau qhov peb tus neeg no mas peb zej zog yeej keeb tau hais tias peb tus tub los yog peb tus tij no yeej hlub nej tus ntxhais lawm, tiam sis mas niam tais tuaj cob tas hnub tag hmo xwb ces peb nrhiav kawg kev tsis tau ces nyob ntawm nej seb nej puas muaj lub tswv yim mus pab nrhiav qhov twg hais no na. Ces thaum ntawd lawv twb nrhiav tau muaj 10 tawm hnub tsis tau lawm lauj, lawv tuaj sib tham ces cov neej tsa ua nyuab ntsuav rau neej tswb lawm thiab lauj. Ces cov kwv tij los nrog neej tsa sib ceg tas li thiab lauj. Twb tau thaj tsam 20 hnub ntawd ces o, lawv mam tuaj mus nrhiav tau lauj. Yawg poj niam ces ho tuaj mus tuag rau tim niam tais lawv teb no. Tuaj mus tuag tim niam tais teb qos ntoo na. Lawv tuaj mus khawb qos ntoo hnov tsw tsw lwj ces lawv mam li mus xyuas tsam yog nyuj yog dab tsi tuag no ces yeej hnov tsw tsw lwj ntev lawm tiam sis lawv tsis faj txog tsam yog neeg no. Ces hnub ntawd siab tsis fwm ces ntshe ua li hais ntawd, lawv kuj ntshai kuj fiv yeem thiab. Ces tus ntxhais thiaj los ua npau suav rau lawv tias tus ntxhais nram teb qos ntoo no ces lawv mus khawb qos ntoo tsw tsw lwj ces lawv thiaj mus xyuas. Mam li mus pom ces twb lwj tag tshuav tej niag pob txha lawm xwb ces paub cov khaub ncaws thiab paub nws pob phuam nws cov khaub ncaws nws muab qhwv nqa los mus xwb. Lawv mus nrhiav tau tuag tim cov teb ces o, zaum no ces neej tsa ua nyuab ntsuav rau kwv tij hais tias tim cov kwv tij los yog cov vauv no, lawv tus ntxhais lawv tsis pub yuav, lawv tsis kam nrauj lawv muab coj los lawm, tsam no tus neeg thiaj tuag yuav kom lawv pam thiab them nqi taub hau no. Ces cov kwv tij thiab cov vauv lawv txawm hais rau cov neej tsa hais tias nej tus neeg yog tuaj tuag tim peb vaj peb tsev, tuag peb zej peb zos, es yog peb muab ntaus tuag ces peb them ntag. Tiam sis peb tus neeg no ces hais kiag rau nej hais tias tsis yog peb cem tsis yog peb tsis hlub, yog tim niam tais pheej cob niam tais pheej txw, nws thiaj li khiav tuaj, tseem tuaj tuag tim niam tais teb no thiab. Mas xyov yog nws tuag yeeb tuag tshuaj los xyov niam tais muab tua, niam tais hais tsis tau niam tais muab tua lawm peb tsis paub. Yuav kom peb them thiab peb pam ces hais kiag tias yog peb dab peb qhua lawm peb yuav ua cas kav liam peb, tiam sis hais txog nqi taub hau yuav kom peb them mas peb tsis them li ntag. No ces cov neej tsa thiab tog vauv txawm sib foob ua plaub ua ntug hais no, sib foob ua plaub ua ntug hais ces hais mus txog hauv nom ces lawv cov nom tseem muab txiav rau hais tias tsam no ces tsis hais dab tsi lawm, peb muab tsis tau khoom kas, niam tais yawm txiv los peb tsis hais, tog vauv los peb tsis hais. Tab sis yog vauv los dab lawv qhua ces lawv coj mus ua dab qhua ces tsum xwb, nej muaj li cas nej ua li ntawd xwb, yog kom muaj ib lub txim phua rau nej, yuav them npaum npaum no, nplua pam npaum npaum no ces peb tsis muaj muab rau nej. Yog lawv neeg, tab sis yog nej tsis cob npaum li no, tus ntxhais yuav tsis khiav tsis tais no los ho yog tsis yog tuag tuag qhov twg tuag tim nej teb xwb ces xyov yog nej tua li nws hais los xyov yog nws tuaj tuag yeeb tuag tshuaj los kuj tsis paub. Yog yuav muaj hais raws txoj cai ces niam tais yuav tsum txhaum, tab sis mas yog niam tais neeg ces kav liam puas chawj, cia cov vauv lawv pam tau li cas ces pam ntawd xwb no na. Ces thaum no niag lwj tas lawm ces lawv txawm hais tias kav liam puas chawj tso, lwj tsis lwj los niag twb lwj tag li no ces kav liam cia li muab faus rau ntawd tso. Lawv mam li mus muab tso plig ces mam ua li kev cai tuag rau xwb. Yuav muab nws coj mus pam los niag twb lwj tas, niag pob txha zoo no ces tsw tsw lwj thiab mus los tsis paub muab ua li cas ces kav liam puas chawj no ces lawv cia li muab khawb qhov faus ntawd rau tim teb qos ntoo no. Muab faus rau tim teb qos ntoo ces lawv rooj plaub no lawv twb tham tsis tau xaus tw, tiam sis tus neeg mas lawv muab faus lawm. Los tsev ces neej tswb ib tug me nyuam mob mob ces pheej muab tus me nyuam coj los ntoog coj los lu seb os tus me nyuam ntawd puas zoo li cas tso, lawv mam li tso plig mam ua dab ua qhua thiab. Yuav sib xwm seb puas muaj cov kwv tij tshuav kauj tsis tau tso li cas no ces kom sawv daws tuaj sib pab kom ntau lub kauj me ntsis lawv mam li ua no na. Ces lawv txawm tsis tau tso nws plig li cas os. Ces nyob rau pem kaum hais no ces txawm muaj ib tug kwv tij ntawd mas hu ua Nyiaj Txos no. Ces Nyiaj Txos thiab niam Nyiaj Txos nkawd no ces nkawd mus dob nplej ces cov nyuag ntsuag hmab ntsuag ntoo ces nkawd pheej mus txog txog kaum ntoo ces ntuj los los nag ces tus poj niam tsis ua zoo tsis nco qab saib ces tus poj niam txawm mus tsuab tau ib tug lom kib tshooj na. Tsuab tau tus lom kib tshooj ces tus lom kib tshooj cia li lem loo los tib kaug tus niam tus ntxiv tes lauj. Ces tus niam cia li quaj ncho tho tam sim ntawd ces tus lom kib tshooj liab ploog ces tom rau nws tes lawm lauj. Muab niag lom kib tshooj ntaus tau ces tib pliag zoj xwb ces tus niam sab tes ces o nkoos lam ho tus niam ces kuj muaj poob dawb vog ua li hais mob heev thiab tsis heev los kawg zis poob nrog tawv to lawm ntag lauj. Ua neeg nyob ces txog txij kua muag los lawm ces tug laus neeg lawm ces yuav tsum mob ntag na. Lom kib tshooj thiab nab tom no mas yeej hnov luag tej cav hais tias muaj taug thiab mob cawv heev no. Ces tus lom kib tshooj ntawd txawm muab nws tom li no ces ho tsis paub tshuaj dab tsi li thiab lauj, nyob tim teb thiab ces tsis paub tshuaj dab tsi ces khiav los txog tsev ces niag sij hawm ntawd los ua li hais ntawd thiab neeg zej zog txawm nqaim ces cov txawj khawv koob paub muab tshuaj mas paub, cov txawj khawv koob ces tsawg tsawg leej thiab los muab tshuaj tsis yeej lauj, nrhiav neeg khawv koob tsis tha ces tib pliag zoj xwb ces tus niam Nyiaj Txos no ces ib ce khov tag ces niam Nyiaj Txos tuag. Niam Nyiaj Txos tuag ces zaum no ces lawv txawm los sab laj hais tias yuav ua li cas lauj, yuav tau mus nrhiav txiv qeej pog tom Phwv Xoom, yuav tau mus thov uas npawg Teeb thiab npawg Xais nkawd lawm xwb, rau qhov cheeb tsam no yuav tsis muaj cov txiv qeej yuav nrov li nkawd ces tau mus thov nkawd no na. Ces lawv txawm tso cov niag uas tub txib tub txuas no tuaj mus thov cov thawj lwm, ces lwm cov mas thov tau ze tiam sis txiv qeej mas tuaj mus thov pog Phwv Xoom. Tuaj kaum hais mus rau Phwv Xoom mas yuav tuaj li ntawm 3 xuab moos thiaj tuaj mus txog na. Niag kev nce roob nqis hav ces tuaj li 3 xuab moos thiaj tuaj mus txog. Lawv tuaj mus txog tom uas Phwv Xoom ces tuaj mus xwm seb Teeb nkawd puas nyob hauv tsev lauj. Ces hnub ntawd los ua li hais ntawd thiab lauj, Teeb nkawd ces neeg tsawg tsawg ces nkawd ib cheeb tsam puag ncig no ces nkawd yeej ua txiv qeej txiv nruas nim no puv toj puv pes li no las. Hmoob tuag ces txawm tuaj thov nkawd mus ua txiv qeej thiab. Nkawd mus ua txiv qeej ces lawv tsis laib lauj, cov tub txib thiaj lawv qab mus txog pem tsev tuag ces thiaj mus hais rau uas npawg Teeb nkawd hais tias, npawg Teeb lauj, tuaj no ces tau kev tsaus ntuj tuaj vam khom neb ntag, uas peb ib tug niam hlob Nyiaj Txos ntawd mus dob nroj nplej lom kib tshooj tom ces lawv kho tsis tau ces tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces tuaj no ces xav tuaj vam koj mus ib tug thawj txiv qeej ntag, hais ntawd rau npawg Teeb ces npawg Teeb txawm tias, o, tau kawg los mas, tiam sis kuv tseem ua qhov no tsis tau tiav ne, kuv mas ntshe yog tag kis, mas nej kav tsij mus nrhiav lwm tus ua ntej, mas tag kis yam yuav los tau, tag kis thiaj los tau, ho hnub no ntshe tsis tau laib. Txawm hais li no, ces lawv hais tias peb tsis pom qab mus vam leej twg ces ua li no, twb tshuav tw hauj lwm xwb ces koj cia rau koj cov xab pab tim xyoob ua tso, koj mus pab ua ua ntej tso lawv ua tiav no ces peb mam thov neeg tuaj pab koj. Lawv txawm muab sib tham sib tham li no, ces Teeb thiaj tias yog li ces cia nrog cov xab pab tim xyoob tham tso no ces lawv cov txiv qeej ntawd thiaj mus sib tham ces nkawd ob tug kwv tij uas Xais nkawd mas yog kwv tij Hmoob Vwj ib yam ne yom. Ces nkawd thiaj los sib tham ces thiaj tias yog li ntawd ces kom cia Teeb los ua ntej tso, Teeb los mus tshuab thawj zag qeej tso, Xais nyob ces faus tuag tag Xais mam lawv qab tuaj no. Ces thaum no tus Teeb no txawm hais rau ob tug tub txib no hais tias neb mus ua ntej na, neb mus ua ntej mus npaj npaj no tso, hnub no yuav tsaus ntuj, hnub qaij li uas 3 moos 4 moos ntawd kuv mam li tuaj, kuv pab lawv ua me ntsis dab qhua qhov no kom tiav tso, ib me chim tsaus ntuj kuv mam li tuaj. Es tag kis Lawv faus tuag no ces cov kwv mam lawv qab tuaj nrog kuv ua hauj lwm. Lawv txawm muab sib tham li no ces ob tug tub txib txawm los lawm. Ces tus Teeb no thiab Xais nkawd ces nkawd nyob ua hauj lwm ces hnub ntawd yog hnub qhua txwm yuav kawg tw ces ib me chim hnub qaij hlo hu qhua tuaj mus tiav lauj. Ces Teeb thiaj hais rau Xais hais tias, Koj nyob na, koj nyob tso es koj coj lawv tso es kheev tej niag hauj lwm no ua, es tag kis faus tuag kiag xwb no ces koj lawv kuv qab tuaj lawm tom tsev tuag na es kuv ua ntej mus tshuab thawj zag qeej thiab mus pib hauj lwm ua ntej. Nkawd ob tug kwv tij txawm sib tham li no ces tus Xais thiaj hais rau tus Teeb hais tias, Ua li los tau los mas, koj mus ua ntej tso, tag kis faus tuag kiag xwb ces hnub qaij hlo xwb ces kuv mam lawv qab tuaj. Nkawd sib tham li no ces Teeb los ces Teeb los txog tsev, ces kuj tsis faj txog tias muaj neeg tuag tuaj thov nws thiab no lauj yom. Ces txawm xav tias tag kis tso mam los mus hu plig os, thaum nws tshuab qeej tu siav mas tsis tau lawv muab qaib rau nws tab tsis tau hu nws plig na yom, ces hnub no yuav faus tuag ces hnub no mam sawv ntxov mus hu tom tsev xwb. Hais li no ces lawv muaj hauj lwm tuaj thov nws ces nws maj ces nws cia li los mus ua ntej ib hnub uas lawv faus tuag ces tsis tau hu nws plig lauj. Los txog tsev yuav tsaus ntuj thiab ces cia li maj ces cia li los hais poj niam me nyuam hais tias, Nej nyob es kuv mus tshuab qeej tom lawv lawm, es tag kis lawv tsham sab no ces nej lawv qab lawm pem tsev tuag tso, seb lawv nqaij qeej faib li cas no ces nej mus ev nqaij pem los xwb. Lawv txawm sib tham li no ces poj niam los txawm tsis nco ua lawv hais ntawd tsis tom sov pes tsawg ces tsis nco qab txog hais tias twb tsis tau hu plig, tshuab qeej tu siav thiab cia li tias mus los mus tsuag tsuag, ib tsam lawv laj tos koj thiab, twb tau ib hmo ib hnub no tsam lawv laj tos koj no ces nws txawm tias pais ntag nawb no ces npaj tsuag tsuag ces Teeb txawm tuaj mus. Teeb tuaj txog tom kev ces ntuj los nag xuj xuav ces Teeb txawm pheej tuaj nkaum nag tom lawv cov nyuag teb ces nkaum nkaum nag ces o yuav tsaus ntuj ces tsis tu nag tiag lauj. Yog dev nplooj tsawb khwb taub hau ces txawm tiv nag tuaj. Yog tuaj tuaj ces tuaj txog tim lawv ntug zos ces niag twb tsaus nyo tas caij pub npua pub qaib zom zaws lawm ntag. Niag los nag thiab tsaus huab ces tej qhov do ces kuj tseem kaj, ho koj mus tej qhov hav zoov laus no ces niag tsaus tsem tsawv lawm no na. Yawg tuaj ces niag los nag muaj ntsis nplua ces qaim rawv qeej pheej muab dev nplooj khwb saum taub hau, nyuag tais tais hav ces ua cas nrov zig zuag tom yawg hauv ntej ho nrov vwg toog tom plawv kev ua cas yawg ntsia ces zoo nkaus tus niag poj niam zoo nkaus nws mus qaub dab tsi ci tso plhuav ces nrov toog ntawm plawv kev ces nws kuj xav tias leej twg tuaj mus dab tsi ua cas twb tsaus ntuj li no tseem nyob no thiab lauj. Nws tseem xav zoj tau li no. Nws txawm hu hais tias niam tais, koj tuaj mus dab tsi cas twb tsaus ntuj no koj hais ib leeg nyob no? Hais ntawd rau nws ces nws cia li tig hlo los mus ntsia luag nyav rau tias, leej nus koj tuaj mus dab tsi cas koj qaim rawv qeej li koj? Niag Teeb txawm teb rau nws hais tias Hmoob tom Kaus Hais tod tuag tuaj thov kuv mus ua txiv qeej na, kuv tuaj mus tshuab qeej lawm puag tom Kaus Hais na. Yuav mus dab tsi cas hais ib leeg xwb, hais ntawd rau nws na. Ces niag Ntxhoo ntawd nws txawm luag nyav los hais rau hais tias leej nus, twb yog kuv yuav los mus nrhiav pog nrhiav yawg na, kuv los txog qhov no kuv tsis pom qab kev mus, kuv los nyob ntawm no tos seb puas muaj tib neeg tuaj kuv yuav kom lawv pab coj kuv kev mus saib kuv pog thiab kuv yawg lawm. Txawm hais ntawd rau nws ces o, ua cas nws muab ntsia khav khav ho ua cas niag poj niam ntawd yog niag Ntxhoo Npliaj Xab tom Hib Paub xwb lauj. Niag Ntxhoo no twb mus yuav txiv lawm sab lawm ib hnub ua plaub ua cas ho nyob qhov no ne, nws tseem xav tau li no ces nws cia li tsis nco qab li lawm lauj. Ces zaum no niag poj dab tuag no cia li muab nws mooj ces nws tsis nco qab lawm ces niag poj dab tuag cia li muab nws zij muab nws coj lawm os. Ces hmo ntawd ces ua cas tsaus ntuj los tsis pom ob tug txiv qeej mus txog ces tag kis noj rhais los tsis pom txiv qeej mus txog thiab lawv thiaj tso nws rov qab tuaj mus raws tias yog ua li cas no hmo twb sib tham khav tias hmo no tsaus ntuj ces cia ib tug tuaj tshuab qeej tu siav tuaj mus tshuab qeej tsa neem ua ntej. Tag kis ib tug mam lawv qab tuaj na yog ua cas ib hnub ib hmos tas no tsis pom tuaj ua yog qaug cawv los yog cas pom tuaj los tsis tuaj. Lawv txawm tso neeg rov qab tuaj mus nrhiav lawv pem tsev tuag, tuaj mus txog pem ces pom Xais tuaj mus hais rau Xais tias ua cas no hmo nkawd twb sib tham tias ib tug tuaj ua ntej no cas nkawd ho tsis tuaj no. Ces tus Xais twb hais rau tias o, tij laug Teeb twb tuaj ua ntej no hmo ne, es tsis pom tuaj txog los? Tsis pom lauj, no hmo peb tos tsis pom, tag kis no los tsis pom tuaj thiaj lawv neb qab tuaj ntag. Yog li ntawd mas tej zaum yog tseem los mus khuam dab tsi tom tsev lawm tsis tau tuaj, tej zaum neb tuaj no tej zaum nws tuaj lawm los tsis paub thiab lauj. Txawm sib tham li no ces lawv txawm hais tias yog neb twb tuaj ces tos me na, peb ua hauj lwm no tiav ces peb mam ua ke mus. Txawm sib hais li ntawd ces ob tug ntawd cia li mus tos tus txiv qeej ntawd thiab. Ces nyob nyob tav su lawv ua hauj lwm tiav hnub qaij hlo ces lawv twb faus tuag ces o, faus tuag ces lawv mam ua ke tuaj. Ua cas ua ke rov qab tuaj mus txog tom tsev tuag tom no los neeg nyob nrhoo nrooj xwb tsis tau tshuab qeej dab tsi li ces tus Xais tuaj txog Xais tias o, es ua nag hmo tij laug Teeb twb tuaj ua ntej lawm cas ho tsis pom tuaj txog tom no yog ua cas no? Tsis paub na, tsis pom tuaj li lauj. Tsis pom tuaj ces npaj rau tso es tshuab qeej ua ntej tso es mam li xwj seb yog mus rau twg lawm, nej tsis nrhiav tsam yog nws khuam dab tsi tom tsev lawm. Lawv txawm npaj npaj no ces tshuab qeej tu siav tsuag tag nrho ces tshuab qeej tsa nees muab niam pog ntawd dai kiag lauj. Nej tso neeg rov qab mus xyuas tom tsev, tej zaum yog mus khuam dab tsi tom tsev, muaj mob los yog ua li cas tom tsev lawm. Yog twb ua ntej pog nag hmo na ua cas tsis pom tuaj txog li. Lawv mam ya ntxiag rov qab mus xwb tom tsev ces o, poj niam me nyuam tom tsev hais tias twb tuaj lawm ne, tuaj lawm pog nag hmo lawm lauj, ua cas nej tseem hais li no? Es nws thiaj li tus twg tuaj, nws ib leeg xwb os, nws tuaj ntxov tsawv no ces nws ib leeg nws tuaj nws lawm. Yog li ntawd mas tsis pom tuaj txog na. No ces o, lawv tig txhawj lauj, lawv tig nrhiav lauj. Lawv tig nrhiav nws ces thaum ntawd niag poj dab tuag niag Ntxhoo no twb muab tus txiv qeej teeb no coj rau tim qab tsuas lauj, coj mus txog tim qab tsuas ces tus Ntxhoo thiaj mus hais rau tus teeb no hais tias, kuv tuag lawv tsis ua qeej nruag rau kuv es kuv tsis pom qab mus nrhiav kuv pog kuv yawg, mus nrhiav kuv txij kuv nkawm li. Es kuv tos koj los txog no ces koj los tshuab qeej los ua pag ua xau rau kuv, es koj los tshuab kom puv cuaj hnub cuaj hmo es kuv mam li tso koj rov qab mus, tsis yog li ntawd ces kuv tsis tso koj rov qab mus na. Cia li hais ntawd rau nws ces o, thaum ntawd dab tuag muab nws mooj ces nws tsis paub dab tsi lauj, ces nws cia li mus tshuab qeej rau niag poj dab tuag no tim qab tsuas lauj, mus tshuab tau cuaj hnub cuaj hmo tim qab tsuas ces o, thaum ntawd ces lawv tsis paub dab tsi li lauj. Lawv pheej xav tias tsam yog nws tuaj lam ntog qab kev qaum kev qaug dej qaug cawv li cas lam muab neeg phem ua li ub no rau yawg ces lawv pheej mus nrhiav yawg ntawm tej qab kev qaum kev taug kev, pheej nrhiav taug kev tuaj xwb lauj. Ces nrhiav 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 tsis tau yawg ces o, ua lawv twb muab tus niag tuag tod pam, twb muab niag tuag tod faus tag. Muab tus tuag tod faus tas ces nrhiav tsis tau tus teeb no lauj. Ces zaum no thiaj thov kiag ob tog neeg tias, twb yog nej tuaj thov tuaj vam nws, nws thiaj tuaj lawm thiaj ploj lawm ces nej sawv daws na, peb ob tog zos kav tsij sib pab nrhiav. Yam hais tias muaj neeg siab phem ho muab nws tua los nws tuag qhov twg yuav tsum pom nws lub cev ntaj ntsug, ho yog nws ho mus rau qhov twg lawm los sawv daws yuav tsum nrhiav kom tau nws li. No ces thaum ntawd mas muaj dab tsi los lawv cov zos nyob sib ze ces lawv pheej a xaim thov nkawd xwb nkaus ces lawv mus thov tej txheeb tej ze los tej neej tej tsav tej kwv tej tij ces ib lub zos ob peb leeg zos ob peb leeg ces lawv txawm tuaj nrhiav ntag lauj. Lawv nrhiav ces nim no niag poj dab tuag muab yawg coj mus ua qeej ua nruag pog tim qab tsuas ces pom Hmoob tuaj mus ua teb, tuaj mus dob nroj tim tej teb ncho pa tsuj tsawv, lawv hnov suab qeej nkoov zim pog tim qab tsuas tuaj mas lawv pheej xav tias ntshe Hmoob tuaj mus ua teb, Hmoob tshuab qeej ua si xwb thiab, lawv tsis faj txog tsis paub dab tsi li lauj. Lawv mus txog tej teb pom neeg hais tias ua nej puas pom teeb tuaj txog qhov no, puas pom teeb los txog qhov no, los lawv hais tias lawv tsis paub tsis pom, ua hnov tshuab tshuab qeej ua nej puas paub yog tshuab qhov twg tuaj. Lawv hais tias lawv hnov tab sis mas hnov tshuab pog tid tuaj xwb, ntshe Hmoob twg twg tuaj ua teb lawv xyaum qeej los yog ua li cas. Koj ho mus txog tid mus noog yim pog tid los lawv hais tias tshuab tshuab pog pem tuaj mas ntshe twg twg tuaj ua teb xyaum qeej los ua cas, pheej hais li no xwb ces tsis paub li lauj. Tiam sis mas niag poj dab tuag no twb muab niag txiv qeej no coj mus ua qeej ua nruag ua xau rau nws pog tim qab tsuas na. Nws mus tshuab tau cuaj hnub cuaj hmo ces o, hnub thib 10 sawv ntxov ntawd ces nws tshuab tas caij tas nyoog ces tus niag hluas nkauj dab tuag no mam li muab nws coj rov qab los. Muab nws coj rov qab los ces los txog ntawm ib txoj kev tshuam. Txog txoj kev tshuam ces nws txawm hais rau hais tias, leej nus na, zoo siab ua koj tsaug, koj tuaj ua pag ua xau rau kuv, koj xav kuv mus cuag kuv poj kuv yawm ces koj qhia kev rau kuv. Kuv paub kev mus lawm ces kuv xa koj los txog qhov no xwb, es kuv nyob qhov no tos kuv txij kuv nkawm los tso wb yuav mus na. Es koj mus no ces koj mus hais rau kuv txij nkawm hais tias kom kuv txij nkawm maj maj los es kuv nyob qhov no tos nws no. Kuv xa koj los txog qhov no xwb es koj nyob ntawm no tos ib pliag koj poj niam tuaj ces koj poj niam neb mam li mus. Nws txawm hais li no ces muab nws xa los txog ntawd ces o, nkawd los zaum zaum ntawm kev ces nkawd sib sib tham ces nws txawm hais rau tias, leej nus, kuv thov koj tuaj ua pag xau rau kuv tau cuaj hnub cuaj hmo sab sab koj ces pw ntawm koj ib pliag tsaug zog kom zoo dab ntub tso, koj txij nkawm tuaj ces neb mam li ua ke mus. Hais li no ces tus txiv qeej no txawm pw ntawm qaum kev ces o, cia li tsaug zog ces xyov ntev xyov luv tsis paub lauj ua cas Hmoob tuaj mus tom teb los ces Hmoob cab nyuj cab nees tswb nrov nris nraws los txog ntawd ces ua cas nws ua sab ntsej yuav hnov tsis hnov lauj, nws tsim dheev los ces ua cas tswb nyuj tswb nees nrov ntsuag qees txog ntawd. O, nws mam xam xam mus xam los ua cas nws ho nyob ntawm kev lauj, nws tsis paub tog twg na. Ces lawv los pom ces lawv txawm hais rau Teeb tias, o, Teeb, yog koj los sav, koj mus dab tsi rau qhov twg lawm? Koj ploj lawm ntev ntev, peb txhawj txhawj koj tas zog, peb mas nrhiav nrhiav koj rau ub rau nrhiav tsis tau koj li, ua cas koj los txog qhov no? Lawv nthos nkaus yawg tes ces muab yawg rub rhe ces o, thaum ntawd mas nws mus nrog niag dab tuag nyob ces nws tsis tshaib plab tsis nqhis dej os. Ces thaum ntawd dab tuag muab nws xa tso ntawd ces dab tuag rov qab lawm ces nws mam tshaib plab lauj, nws ib ce ces tshee hnyo ho cev fws tas cev fws tuaj xwb lauj, hais tsis tau lus li ces lub qhov ncauj moov moov xwb, qhov cos plab ces sau suav los txha nqaj qaum xwb lauj. Ces lawv hais lus rau nws ces nws teb tsis tau, co co taub hau xwb ces o, ntsia koj tshaib plab sab dhau hwv lawm ces zaum twj ywm ntawm koj nrhiav dej nrhiav mov rau koj noj tso lauj. No ces lawv los tsev ces thiaj los hais rau cov pem tsev no tias, o, Teeb nyob nram kev no na, tshaib tshaib plab tas zog, es neb nqa dej nqa mov mus rau nws, mus cawm nws tso mam coj nws los tsev lauj. Los qhia kiag lawv ces xub qhia nram qab zog los mus ces cov neeg paub ces lawv twb nqa dej nqa mov mus tos teeb ces mam los qhia poj niam me nyuam ces mus txog nrad ces lawv twb muab dej muab mov rau nws noj haus me me cawm siav ces lawv twb ho muab nws ev los txog nram kev lauj. Ev los txog nram kev ces tus twg tus tuaj pom los tuaj quaj qawm lias tias koj mus rau qhov twg los me tub. Tus tuaj txog tias tij laug koj mus rau qhov twg, peb tuaj txhawj koj mas peb niam nrhiav koj rau ub rau no cas koj los txog qhov no. Hais tsis tau ces lawv tias nws sab sab tas zog kav tsij coj los pem tsev, txhob muab nws zias zias. Muab coj los txog pem tsev ces o, yawg hais tsis tau los yawg sab dhau lawm ces sawv daws tuaj nyob tham pem zov yawg ib hmos ua kua dis thiab muab dej rau yawg haus ib hmos tag kis yawg lub zog loj zog. Yawg mam li pib nrog lawv tham tau zuj zus tuaj ces lawv mam noog tias yog koj mus rau qhov twg, twb hais tias koj mus tshuab qeej tom niam pog Nyiaj Txos no cas cia li tsis pom koj lawm, peb nrhiav tsis tau koj, yog koj mus rau qhov twg lawm. Ces thaum ntawd mas nws tsis tau nco qab zoo na, tsis tau nco qab zoo thiab tsis tau muaj zog ces nws tsuas hais rau tias nws tsis nco qab zoo lawm. Cia nws xav seb nws puas nco qab tau no ces nws mam li piav qhia rau sawv daws no. Ces thaum ntawd nws txoj sia loj zog ces sawv daws zoo siab rau nws lawm ces cov kwv cov tij nruab zej nruab zog txawm hais rau tias, Niam ntxawm na, tos me kom yawg muaj zog me ntsis tso, npaj me ntsis tsiaj tuaj ib thaj neeb kho yawg tso, muaj dab tsi peb mam sib tham tiam kwv tij neej tsa. Hais li ntawd ces thaum yawg ploj mas lawv yeej txhawj txhawj yawg ces yeej fiv yeem fiv ub fiv no tib si ne yom. Ces twb tau muaj tsib rau hnub tom qab no ntxiv ces zoo nkaus li yog muaj zog me ntsis thiab yog ho meej pem me ntsis tuaj lawm ces thiaj mus thov lawv tuaj ua ib thaj neeb kho yawg, tuaj muab yawg hu plig. Hu plig tag ua neeb kho yawg ces txog thaum rooj mov tiam neeb ces lawv noog txiv neeb ces txiv neeb thiaj hais tias yawg mas raws li qhov lawv saib ntawd no mas tej zaum yog nws mus tshuab qeej pem lawv tsis tau hu nws plig, nws tus plig tsis tsawv lawm, nws tus plig tsis puab nws cev na ces muaj tus coj nws lawm ntag. Txhob txwm muab coj mus zais lawm, nej nrhiav nej yeej pom tiam sis mas luag ntis luag thaiv ces nej tsis paub tsis pom xwb. Tus txiv neeb thiaj piav ntawd rau lawv ces thaum no tus hais tias sij hawm ntawd ces teeb tuaj mus tshuab qeej ces txog tawm kev ntuj los nag ces txawm nkaum nag yuav tsaus ntuj ces tsis tu nag ces nws txawm tiv nag tuaj mus. Yuav txog lawv ntug zos ces ua cas nrov zig zuag tom hauv ntej ces ua cas nws ntsia tod muaj ib tug poj niam tom hauv ntej. Nws xav tias tus twg tuaj mus dab tsi no, txog ntawd nws txawm hu tias tuaj mus dab tsi, twb tsaus ntuj ces ho ib leeg xwb no ces tig hlo los rau nws ces txawm hais rau nws hais tias nws yuav los mus cuag nws pog nws yawg tab sis tsis pom qab ke, kawm thov kuv mus pab tshuab qeej xa nws mus cuag nws pog nws yawg. Hais ntawd rau kuv ces ua cas kuv muab nws ntse khav khav ho ua cas nws yog niag ntxoog nplej xab tom hib paub xwb. Ces kuv tsuas nco qab tau li no xwb ces nws muab kuv tuav nkaus ces kuv tsuas nco qab li no lawm xwb. Nws cia li muab kuv coj rau pog tim qab tsua ces nws mus txog tim qab tsua ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv tshuab qeej ua pag xau rau nws cuaj hnub cuaj hmo, nws mam tso kuv rov qab los tsev, tsis yog li ntawd ces nws yuav tsis pub kuv los tsev no ces nws cia li kom kuv mus ua pag xau rau nws ces kuv mus tshuab qeej tuaj cuaj hnub cuaj hmo tim nws rau tim qab tsua, ces puv caij puv nyoog ces thiaj xa kuv rov qab los. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv nyob ntawm kev ntawd ces ib pliag kuv txij kuv nkawm tuaj ces nrog kuv ces wb mam li ua ke rov qab los tso, nws mus nyob tom kev tos nws txij nws nkawm lawm es kom kuv mus hais rau nws txij nkawm hais tias kom maj maj los, nws nyob ntawm kev tos nws txij nkawm. Kuv tsuas nco qab tau li no lawm xwb, tab sis thaum ntawd mas kuv yeej cwb zoo thiab kuv pom nws khav khav mas nws yog ntxhoo nplej xab tom hib paub. Nws txawm los piav rau lawv os, ces ob thaum ntawd mas tus ntxhoo no mas lawv twb tsis tau tso plig na. Ces lawv thiaj hais tias yog li no mas tej zaum tus ntxhoo no tuag, lawv tsis muab pam tsis ua qeej ua nruag, ntshe nws tsis tau kev mus thawj thiab, ces ntshe thiaj li nyob ntawm kev tos tus txiv qeej no mus tshuab qeej rau nws. Ces lawv thiaj paub li no, ces thaum no lawv thiaj xa xov mus rau uas Neej Tswb hais tias Neej Tswb na, tam sim no koj poj niam tuag, los ua dab coj peb tus txiv qeej teeb no coj mus ua pag xau rau nws tau cuaj hnub cuaj hmo tim qab tsua lawm. Mas yog li no koj tsis ua pag xau rau nws, tsam no nws tsis pom qab mus cuag poj cuag yawm lawm, nws thiaj los tos peb tus tub tus txiv qeej no mus ua pag xau rau nws mas tsam no koj cia li tso nws plig na, koj tsum ua kev cai dab qhuas kom tiav tiav rau nws. Tsis tas li ntawd los nws tseem faj lus los hais rau koj hais tias koj yog nws txij nws nkawm, kom koj maj maj mus, nws nyob pem kev tos koj. Neb yuav mus nrhiav neb pog neb yawg no. Lawv txawm xa xov no tuaj mus rau uas tus Neej Tswb no ces ob thaum no tus Neej Tswb paub lauj. Ces cov kwv tij cem cem tias Neej Tswb, koj poj niam tuag tsis ua dab ua qhua tau ntev lawm lauj, tau twb yuav muaj hli li no, ua koj siab neej muaj teeb meem rau lawv lawm, koj cia li mus tso koj poj niam plig, mus ua kev cai dab qhuas kom tiav rau lawv, yog tsis ua no ntsis tom ntej tuaj ho mus ua tej yam tsis zoo rau peb kwv peb tij, tsis thaum no peb yuav ua nyuab rau koj. Ces cem Neej Tswb ces Neej Tswb thiaj hais tias kuv me nyuam tsis xis neej thiaj tau muab sej lawm xwb, yog li no ces sib npaj tso mam li ua. Lawv npaj ub npaj no ces lawv thiaj mus tos yawg tus poj niam coj los tso plig. Los tso plig ces rov qab muab nws ua kev cai dab qhuas ces thiaj mus hu cov neej tsa ua hua qhua tuaj. Ces npam no lawv thiaj rov qab los khee cov tw lus sib tham txog ntawm yawg tus poj niam ntawd tuag. Niam tais tsis tseev, niam tais yuav kom lawv them nqi taub hau, cov kwv tij tsis pub them, lub nom lub tswv tsis pub them. Cov neej tsa cov coj plaub tsawv xwm los lawv hais tias tsis pub them, yog tim niam tais tus ntxhais thiaj tuag xwb. Tais hais tias yog tsis them ces lub kauj no ces tsawg hnub tsawg hmo nyob hauv tsev los nws nyob nws tsis pub dov pov tseg li ntag. Lawv sib hais sib hais ces o, yog tsis ua li niam tais hais yuav tsis zoo thiab lauj. Ces tau muab tus vauv ntawd nplua kaum ob lag nyiaj coj los kho niam tais. Niam tais thiaj zoo siab ces niam tais thiaj pub dov kauj. Dov kauj tag los ces thaum no muaj plaub muaj ntug ces yog ua ib siab tsis nco yawg poj niam lawm. Ces koj seb muab yawg poj niam ua dab qhuas li ntawd tiav tag nrho xwb ces o, nws tus ntxhais rov qab los ua dab hem nws lauj. Niaj hnub niaj hmo los ua npau suav rau niam tais tias niam tais siab phem, niam tais twb tsis pub nws yuav nws, nws thiaj li khiav tuaj tuag tim niam tais teb mas tsam no niam tais tseem muab nws nplua nyiaj thiab mas tsis tau mas kom xa cov nyiaj rov qab xwb, yog tsis xa rov qab mas nws muab niam tais cab mus ntag. Niaj hnub niaj hmo los npau suav rau niam tais ces niam tais mus tim teb chim twg ces ib me ntsis ces pom tus ntxhais ua ntej, koj xav tias leej twg lawm, koj mus caum caum tsis pom, koj ntsia tom qab ces tus ntxhais lawv qab tuaj lawm ntag. Pheej ua li no rau niam tais. Leej twg mus khawb daim qos tid ces txiv neej poj niam lawv xij peem, txawm muaj tsawg leej los xij peem ntag. Koj mus txog pem ces koj mus khawb qos ces ib pliag ces wb av pem tej luag teb tuaj rau koj. Koj khawb tau qos koj khaws qos cia, koj khawb tau koj tig rov qab los khaws qos ntim hauv kawm tsis pom qos tag lawm. Tus dab tuag no nws los muab cov qos no zais tag lawm, koj nrhiav tsis tau qos li ntag. Ib me ntsis koj mus khawb tau qos, koj los tsev koj nrhiav tsis tau ncauj xub ke li lawm ntag. Koj xauj qhov zoo li qhov, qhov zoo li qhov ces koj nrhiav tsis tau kev los li lawm ntag. Ces pheej los hem ua no rau sawv daws lauj. Ces ua ua twm tswv yim tag ces koj yuav tau tsoo hav zoov los los tsis tsoo hav zoov ces koj nrhiav tsis tau kev li lawm thiab. Ces pheej ua li no lauj, ua li no ces o, ua ces sawv daws ntshai lauj. Tsis hais leej hlob leej yau, tsis hais tus qhua lauj, tus twg mus ncaj daim teb no ces hem txhua leej txhua tus li ntag. Los hem niam tais txhua hnub txhua hmo ces ua ces niam tais tsis pom qab ua li cas ces thiaj mus thov lawv tuaj ua neeb quas. Lawv tuaj ua neeb quas ces o, tuaj txog lawv tuaj ua neeb ces hais tias yog niam tais siab phem. Niam tais twb muab nkawd cob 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 txwv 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 tsis pub nkawd sib yuav, ua ua tus ntxhais thiaj tuag lawm, tseem muab tus vauv nplua nyiaj mas kom niam tais xa nyiaj rov qab, tsis xa rov qab mas niam tais yeej tsis dim li ntag. Cas niam tais siab phem ua luaj no ces ua ua ces txog kawg ces niam tais thiaj tau xa cov nyiaj uas kho niam tais ntawd rov qab mus rau tus vauv. Xa mus rau tus vauv ces npam no tus poj niam no los tus dab tuag no los mus tuag tim daim teb tid ces sawv daws mus khawb qos ces hem hem sawv daws tas zog ces ua daim teb ntawd lawv mus khawb tsis tau. Ces lawv cov qos no ces cia li cia rau npua teb, cia rau tsiaj hav zoov los noj. Lawv cia li mus khawb tsis tau cov qos no los siv los noj lawm na. Mas nyob li zaj no los yog ib zaj uas txaus ntshai kawg nkaus thiab kuv muab tham luv luv los tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab tias kuv tsoom saib nej sawv daws hnov los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua nej sawv daws tsaug no ntau. Peb mam soj qab mloog zaj tshiab rau hnub tshiab tom ntej no mus ntxiv.